Lamsogo friends, noni bagwi tini hai haino update tubui phaijak private job notification daily no update tubui phaimani no. Hinkhe chwng tini bo haino hai nailai phignai private job update. Hinkhe norok chakri naitugwi omo hai part time job khaigani naitugwi tongkhe norok o channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi, government job, part time job omo hai jephuru no channel ni bisingtwi norok nugwi manai. Phung hai kheno norok channel no search khai naidi, daily no update nugwi manai. Ei channel Tripura Job channel je private job update naitugwi tongkhe norok samung naitugwi no tong hwnkhe. Haikhe norokni gothokjakmani je waisa waisa sok phaikhe norok o samungo khlaiwi manai. Oro interview hinwi rogo nangya, direct no call khaigwi join wngwi manai norok je vacancy kwrwi omo hai bukcha tong hwnkhe. Hinkhe tini ni update o private job ni tei omo hai nursing je course khaigwi paijak hinkhe norok naisingwi tongmani hinkhe norok khlaiwi manai. Tei bo simi ya, tei bo update tongo private job sara bo, hinkhe norok paithak jora video no nailaidi, haikhe norokni friends rokno bo share khailaidi, borok bo samung naitugwi tongkhe borok bo samung khlai mana bagwi. Hinkhe omo hai kheno support khailaidi, norok ni support belai khe nango, haini bagwi norokni support rwlaidi friends rok. Hinkhe norok video chengani swkang norokno kaisa saklaimani hinkhe je NIOS board ni bwkhaktwi norok exam rogani hinwi uansugwi tongkhe ang bai kwrwngdi daiti daiti no, haikhe norok percentage kwbang nagwi pass khlaiwi manai, haikhe daiti daiti no kwrwngdi. Video ni description o ani mobile number rwjak tongo, norok haikhe contact khaigwi exam rok rogwi manai class 10, 12. Hinkhe phaidi tini ni update no nai nailai sinai. মহিলা কর্মী চাই। সব সময় থেকে খেয়ে রান্নার কাজ করার জন্য একজন মহিলা কর্মী চাই। বেতন সাক্ষাতে আলোচনা হবে। Jephru salni bagwi, mami sungsa rogani bagwi, nukhungni bagwi bwrwi khoroksa najaknai, beton rok hinkhe borok bai salaimani bisingtwi wngnai. Call, tabuk borokno call khaimanai, 8787718812 o call khaidi. Hinkhe tei kaisa চাকরি। আগরতলার একটি প্রতিষ্ঠিত নার্সিং হোমের দিবা-রাত্রি শিফট অনুযায়ী কাজের জন্য মহিলা বা পুরুষ ক্লিনার এবং সুইপার চাই। Agartala kaisa nursing home o hor tongjaknai bwrwi hai khe ba chwla. Oro jaga ni go najaknai clean rok khaiyani bagwi tei borokni bai mobile number o kwrwngwi manai 7641030250 contact khlaidi je interest tongnai rok. Next nailaifinai লোক চাই। অফিস রক্ষণাবেক্ষণ ও পরিষ্কার রাখার জন্য লোক চাই। Office ni samung wngnai omo khe kaisa clean khe khaiwi tongrogani bagwi je interest tongnai rok mobile number o contact khaidi 6033395582 o contact khlaidi. Next, লোক চাই। খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য আগরতলা শহরের কাজ জানা পুরানো লোক চাই। Hinkhe Agartala ni gono omo bo wngnai je bithi dogano samung khaigani interest tongnai rok, medicine omo hai shop o interest tongnai rok hinkhe chwla khoroksa khlaiwi manai. Mobile number o kwrwngwi manai 9863124938 o contact khlaidi, hai khe ba 9863340248 o contact khlaidi. Hinkhe next, omo khe kaisa Pradhan Mantri Kushal Bima Vikas Yojana hi kaisa tongmani, short form bai hinkhe PMKYBV 4.0. এর আওতায় গোমতী জেলার school, college drop out, out of education এবং বেকার যুবক যুবতীদের জন্য গেরিয়াট্রিক কেয়ার এর স্বল্প মেয়াদি ট্রেনিং এর আয়োজন করা হচ্ছে। এই প্রশিক্ষণটি Directorate of Skill Development, DSD, এবং National Skill Development Corporation, NSDC, এর যৌথ উদ্যোগের PMKYB 4.0 এর অন্তর্গত ত্রিপুরা medical college, TMC, আয়োজিত হবে। উক্ত ট্রেনিং এর সুবর্ণ সুযোগ গ্রহণ করার জন্য ইচ্ছুক প্রার্থীদের নিম্নে দেওয়া নম্বরে যোগাযোগ করার জন্য অনুরোধ করা হচ্ছে। শিক্ষাগত যোগ্যতা 12 pass or মাধ্যমিক pass, ITI, 2 years after class 10। বয়স 15 থেকে 35, যুবক যুবতী। যোগাযোগ করুন Directorate of Skill Development, ITI Road, Indranagar, Agartala, West Tripura. Contact number 8730837720. Director Coordinator. Borok bai kwrwngwi manai. Kaisa je training khaigani interest tongnai rok, omo hai Pradhan Mantri Kushal Vikas Yojana hi kaisa tongmani, yang tei skill development je omo hai bathagwi porejak, hai khe ba college paiwi pore paiwi nirok naisingwi tabuk training khaigani interest tongnai rok hwnkhe skill development ni bwkhak tei nirok training rogwi manai. Hwnkhe qualification 10 pass, hai khe ba 12 pass, hai khe ba ITI pass khailaijak nirok bathagwi tongjak hwnkhe oro training ni go khlai manai. Hwnkhe omo belai kheno sujuk kaham wngwi tongo nirokni bagwi, je interest tongnai rok nirok kwrwngdi. Hai khe borokni mobile number rok kwrwngwi oro jaga training rogwi manai. Hwnkhe phai next nailai phinai. Omo khe kaisa songsodhoni, omo khe tabuk সর্বসাধারণের অবগতির জন্য জানানো যাচ্ছে যে 2024-25 ইং শিক্ষাবর্ষে ওবিসি ছাত্রছাত্রীদের ডক্টর বি আর আম্বেদকর মেমোরিয়াল অ্যাওয়ার্ড এর ডক্টর বি আর আম্বেদকর মেরিট অ্যাওয়ার্ড এর জন্য bms.tripura.gov.in এর মাধ্যমে আবেদনের সময়সীমা পূর্বে উল্লেখিত 30 আগস্ট, 30 সেপ্টেম্বর 2024 ইং তারিখের পরবর্তীতে 30 আগস্ট 2024 ইং তারিখ ধার্য করা হয়েছে। Omo khe je OBC satro satri rokni bagwi, student rokni bagwi Doctor B R Ambedkar ni tei bwkhak tei kaisa merit award hin rwjakmani, hinkhe je portal o hagwi apply khaijaknai, bms.tripura.gov.in o hagwi khlaijaknai. 30 tarik August 2024 jora tongmani, tei waisa 30 tarik jora bwskang masni September tarik barigwi rwjak laha. Hinkhe je omo hai OBC rokni student rokni bagwi borok bo khaigani bagwi siya kho, hinkhe borokno bo share khai rwdi friends song. Hinkhe tei video paithak jora omo aswkno tini update, hinkhe nirok channel bai jephru kwrwngwi tonglaidi, din bai khe search khaigwi naidi. Hinkhe aswk jora nang sinai tini update, jotono hambai.